kerja di sini. Soalnya tetangga sebelah supirnya lucu. Ya, bibi melongo aja deh kayak sapi ompong, ngapain? Dia meremut lagi. Di rambut apa kucai? Kucai. Jangan berantakan, harus diberesin tahu. Kok sepi sih, Bi? Belah kemana sih? Iya, Babe pergi biasa. Mabuk lagi. Ah. Lagi Bibi diem aja, bukan dibilangin. Pak, jangan mabok mulu. Gitu. Lagi Bibi diem aja. Ya kalau mau udah mati baru gue berani. Emang apa? Bibi takut? Takut. Takut digarot? Enggak, jadi istri kedua. Emang bapak saya mau, Bibi? Mau. Mau apa? Mau. Ada deh. Ih, enak. Ya mana ya? Ya pergi juga. Ah, semua pada pergi melulu. Ah, Bibi diem aja, Bibi mau gimana sih? Omelin dong, Nya. Kok omelin nyak lu? Ya udah kayak gajah gitu gue omelin. Lagi Bibi kan punya bonang di sini. Kalau ada yang salah bilangin. Iya deh, besok Bibi bilangin. Kenapa? Tadi Dede di sekolah diajarin nyanyi. Oh iya? Nyanyi apa deh? Nyanyinya gini. Apa tuh? Malu. Kok malu? Dia malah tidur, Bibi mau dengerin. Eh, Basir, nakal cepetan. Malu. Eh, lagunya apa cepetan? Mama. Ya udah pada makan dulu yuk. Hah? Bukain Bi. Makan, gak ada apa-apanya. Ada lagi, Ada. makan lagi. Ada. Apaan? Pepes ikan hiu. Ah, Bibi yang enak dong, pepes ikan teri. Terus? Anak-anak, kenalin nih teman TK Mama. Iya, ini siapa sayang? Ini anak-anak Mama, anak-anak tante saya. Kok kayak kuda Daniel? Ini cumi bayi gurita tante. Itu bukan bayi gurita, bayi gondola. Saya terima kamu ya. Mama, mama, kok omnya ganteng sih nggak kayak babe. Eh, jangan suka begitu dong. Babe giginya kayak biji jagung. Iya makanya nih, Mama mau berikan bapak tiri buat kamu. Setuju kan? Mau, om bagi duit dulu. Ya, kita preman ah. Duduk dong saya. Kalau sumpama saya jadi papa kamu, terus mau nggak? Mau. Mau nggak? Oh mas, Mau. jangan begitu dong kalau ada tamu. Bibirnya masukin dong ah. Bibirnya masukin. Kamu orang begitu aja. Masukin kemana sih, Nya? Orang udah begini. Oh. Om ganteng, tapi kok ada kutunya om? Sayang, ini Basir, kamu duduk aja ah. Kamu tuh kayak anak. ini memang udah kelas berapa sih sayang? Masih TK juga. TK segede gajah gini. Iya. Dia tuh bapak. Kamu nggak boleh kasar dong. Jangan. Dia ganteng dibilang kayak gajah. Udah kamu duduk, duduk. Duduk sayang, duduk. Duduk. Ya kemana pergi terus? Nya pergi terus sih, Nya. Saya pulang nggak ada orang. Babe nggak ada, Nya nggak ada. Sekarang bawa Om. Besok bawa siapa lagi? Kemarin lain, sekarang Emang lain. begitu kamu? Ternyata kamu juga bercanda. Jangan. Ya, pada PA semua. Orang mabok mesti lawan orang mabok. Kalau nggak begini terus. Gua mau tidur dulu. Udah sini gua anterin. Pintu mana pintu? Sini pintu. Yang mana? Sini pintunya. Ini. Nih. Ini bukan pintu badak. Tuh naik tuh, tuh sana naik atas. Eh, lu mau naik nggak lu? Eh, cepetan. Lu naik lu. Ya, nyari mulu tiap hari kan malunya tetangganya. Jangan, jangan. Perasaan belum diminum kok udah mabok. Gua bingung deh. Ah, Turun lagi. Bobok. Kita kok kayak laki soalnya suaranya. Udah nggak sabar ngurusin laki kayak begitu. Tuh papa lu tuh udah di PHK kerja bukannya sadar. Punya duit nggak apa-apa. Cerain aja nya. Iya. Kan tadi omnya ganteng. Ngajar-ngajarin orang tua. Kamu setuju kalau mama kawin sama om tadi? Iya, daripada itu babe mulutnya kayak gitu. Iya, saya juga nyesel kalau main sama babe kamu tuh punya turunan kayak begini modelnya. Nah. Tuh lu sih gara-garanya tuh anak durhaka lu. Seorang tua cerai. Nya nggak boleh begitunya, kan kesiannya. Dia lantaran minum, lantaran mabok-mabokan, stres. Udah pada makan yuk, pada makan yuk. Ma Bibi aja yuk, Ma Bibi. Makan. Jangan. Makan di belakang dulu, ayo makan Ma Bibi, ayo. Apa sayang? Dia udah disuntik rabies sayang. Kamu juga ya. Ayo ama sama Bibi, ayo. Gendong. Gendong enak aja lu. Lu mati deh gue. Eh, pasti si Adi ntar malam letet ditindihin. Bi, ada makanannya apaan, Bi? Banyak. Bikin pusing deh ini. Sore. Aduh, Tata. Kok manyun aja sih, Ta? Gue belum disuruh duduk dulu deh ya. Aduh, udah sukses-sukses cantik kok manyun. Kenapa sih, Ta? Aduh, Dev, gue dapet musibah deh kawin sama laki gue yang ini nih, Dev. Aduh, udah gue bilang dari dulu kenapa lagi dia? Mabok-mabokan udah gak ada kerjaan yang nyari duit gue. Tapi duit gue dipakai nggak bisa-bisaan aja buat dia mabok. Jadi dia gak kerja nih. Enggak. Laki-laki nggak tahu diuntung. Emang. Perawan ting-ting kayak lu. Oh, Bo, perawan kan nggak ting-ting. Dulu apa dia tahu sih kan dia dulu apa tuh? Dia apa sih dulu tukang ojek apa apa sih, Ta? Bukan, tukang-tukang ngambil puntung rokok. Aduh, gua angkat kan derajatnya. Gila lu sebagai kembang ya, Ta. Tahu nggak zamannya dulu SMA? Heeh. Gua kan paling cantik di SMA itu. Iya Ingat sih. Waktu tawuran, Heeh. gua yang turun tangan. Ingat nggak kepala sekolah Heeh. yang mau kawinin gue? Gua nggak mau. Akhirnya gua dapet tukang puntung rokok itu. Nih, yang Demi. Demi dia. Aduh, tapi sebenarnya kalau laki-laki bandel itu biasa, Ta. Asalkan ya nggak main gila gitu loh. Tapi justru gue yang main gila.